Koṃṃool. Ṃokta jān aō wōnṃaanwōj ñan kōṇaan ko emān ilo aelōñ ko an ad ilo aelōñ kein, ikōṇaan lewōj ṃokta joñan ṃōkaj in kaṃṃoolol Anij kab iọkiọkwe ñan koṃ otemjej ilo peḷaak ko emān. Ilo jọteen in rainin, jej aikuj wōd eo im jibadek turin radio ko bwe jen maroñ in roñjake naan ko me rej maroñ in jipañ kōj, eḷaptata ro jined im rej kōpiden aelōñ kein. Koṃij wōd eo wōj im jijet ippān doon iturin radio kaṇe. Koṃ naaj joḷọk aō bōd eḷaññe enaaj wōr jidik irḷọk ilo ṃanit ko ad. Ak kōnke jej lukkuun kwaḷọk naan eo ejiṃwe im weeppān ñan ad maroñ in bōk ṃaantak aelōñ kein ad ilo ṃanit ko jeluji, ṃantin jijet iṃaan mejān armej, ṃantin ilọk ñan iṃōn Irooj, ak ṃantin ilọk ñan iṃōn armej. Ṃanit ko reiten jako kein, im ṃanit ko raorōk tata kein, ekkar ñan mour eo ad. Ekwe iar bōktok jilu ṃōttan ko ilo bwebwenato in, bwe kiped ko kōpiden aelōñ kein ren lukkuun roñjake im ḷōmṇak kaki. Ke er eo rej kōpiden Ṃajeḷ, jenaaj ba kōrā ro jined. Ṃoktata, kein kajuon Kōrāmaan Kil. Kein karuo, Kūtuon Ḷakubleḷe. Kein kajilu, Loañin Utor. Kiiō inaaj jino ilo Kōrāmaan Kil. Kōrā ej elōñ kain ḷōmṇak ko ippāer im elōñ kain wāween mour ko aer, ekkar ke rej kōrāmaan kil. Bōtaab ren lukkuun kōjparok e bwe ekkā wōt an jekar tok kūtuon añin utor ko ñan an ukōt mejed ñan kōjebwābweiki. Im ke baj koṃ eo koṃij kiped, koṃwin lukkuun kōjparok ilju im jekḷaj eo an aelōñ kein ad. Jenaaj ba ro nejid me renaaj jurōk kōj ilju im jekḷaj ilo ṃanit ko ad ak ilo mour ko ad. Inaaj bōktok juon kōrā in Aelōñḷapḷap ilo waanjoñak bwe jen lukkuun kōḷmānḷọkjeṇ ke ear kiped ñan ro nejin ilo tōre eo. Etan liin Lijin Moten, juon jiroñ. Barāinwōt likatu ej, bōtaab ettino kwaḷọk ilo bwebwenato, kōnke ejjab lukkuun ḷajuur etan ak kōrā in bar juon in kōrā, juon in bar bōnbōn. Kōrā in ekar lukkuun iọkwe ajri ro nejin, ḷadik ro nejin ruo. Ear lukkuun likūt mour eo an kōn erro. Joñan an lukkuun kaorōk ḷadik ro nejin, ear kōjekdọọn ke Jabōt juon aelōñ ebwe epen jibadeke. Ak ear kōttōpare joñan wōt an maroñ kōnke en aikuj leḷọk ñan ḷadik ro nejin bwe en aer jolōt, bwe en an ḷadik ro men in keememej joñan iọkwe eo an jineerro ñan erro. Meñe kwōjen meto men eo ioon Jabōt, ak jiroñ in ear lukkuun kōttōpare bwe en juon men in kaalikkar ke eḷap an iọkwe ro nejin. Im ilo juon iien ear ba ḷadik ro nejin ren likūtḷọk ñan Jabōt. Im raar likūtḷọk ñan Jabōt im ear jodiki Jabōt im pād i Jabōt im kanooj mijak boñōn eo ej jino to Jabōt. Joñan mijak eo an eḷḷā jān joñan maroñ, iban waanjoñak kōn joñan mijak eo bwe kōnke ij ba wōt ke Jabōt kar āneen tiṃoṇ, āneen juon kwōjen meto eo ekanooj in ḷap an kaamijak. Im ejjab ṃōttan armej, a ej kọkkure armej. Ke ej ruj im raan elōḷḷap eo, eraan eṇ ippān kwōjen meto eo. Innām kwōjen meto eo ear iọkwe lōḷḷap eo. Ear kanooj iọkwe im lukkuun kōruwainene im eñinḷọk ñan ṃweo iṃōn im naajidiki. Naajidiki im kautiej e. Ijoke lōḷḷap in ear ilọk ilo ṃantin an etao tiṃoṇ eo. Ear kalliṃuri ḷadik ro nejin ṃokta ke ālikin jiljino raan im koṃij jab lo an bata Jabōt, koṃ jeḷā ke ña ijako imej. Im āliktata an ami kalimjek Jabōt raan eo kein kajiljino. Im juon raan ro ar pād ṃaan ḷōmṇak ḷọk emān raan. Lōḷḷap eo eba, Ḷetulōñ, ña ibaj kadik ṃōkin ṃōñā bwebwe im jilo im al im ekkaṇe reḷḷap ak ebaj wōr ta eọñōd ekkar ñan ikōddik in turin aelōñ in aṃ Ḷetulōñ? Eba, o, ewōr juon kain eọñōd eo me imaroñ in kwaḷọk ñan eok. Eba, kajjioñ ṃōk. Tilmaake tok ṃōk bwe ña in baj lukkuun roñjake im lale. Eṃṃan ke etke jebaj ṃōḷañḷōñi ekkaṇe reḷḷap wōt. Eba, ekwe etan eọñōd e Jāk. Eọñōd in turin aelōñ in arro Jāk. Aḷe, bwe ta wāween ekkaṇe ikōn Jāk ḷe? Eba, ekwe jera, ṃōn bajjek, elōñ ṃōttan mālij, kab ekkaṇe reddik im wāweerḷọk wōt. Eba, eo ḷe ekko ibaj aikuji kaṇe ḷe bwe āinwōt rebaj iuwi im ennọ. Ewi wāween aṃ naaj ilen Jāk ḷe im baj ewi wāween aṃ ilọk ñan eọñōd jab ṇe? Eba, eḷaññe inaaj ilọk ñan aō ilen Jāk, lale kwaar no juon nono ilo maañ kaṇe aṃ. A ebajeet? Ekwe eḷaññe kwōnaaj no nono kaṇe, ekwe inaaj maat ippān pako. Eṃōj. Lōḷḷap eo ekūṃḷọk ilo būruon eba, io. Eḷaññe ej ṃool enaaj annen eo ejako ie. Eba, ekwe kwōn lolorjake aṃ ilen Jāk tok kijerro bwe en baj jen roon ṃōñā ilo aenōṃṃan. Kiki im ḷak ruj raan eo kein kaḷalem. Ḷōḷḷap eo ebōk iep eo an im ilem Jāk, tiṃoṇ eo. Ke ej kālọk ioon bōke eo irōk im wōnṃaanḷọk ñan an Jāk, lijin moten ej letok juon nono im no. Eḷak no e ej jutak pako im kọkkure kijak eo. Tipdikdik eṇ ej mejatoto im emej wōt im mej. Ejjeḷọk mour ippān Ḷetulōñ. Kiiō ilo raan eo kein kaḷalem lōḷḷap eo ej tile juon iaan ṃōko ijabōt ilo maal kweidikḷọk in raan eo. Ke ḷadik ro nejin rej reitak jān āne kaṇ loto rej lo part eo rej reirooj roro im eṃṃōṇōṇō im kab doorōk likḷọk im jinokan neerro ej pād wōt ñan rainin. Jinokan neen ḷadik ro, ijeṇ emọ an eddek mari bwe ej jinokan neen ḷadik ro. Etan ḷadik ro Ekaje kab Joekaje. Kiiō erro ruj im jerak ilo jibboñin raan eo kein kajiljino. Ḷak poḷọk jabōt elukkuun ikkurmeñmeñ kōn nemān ṃōñā ko rej poḷọk im rennọ tata. Ke kar etto rej ba kanin jabōt kōmmetak kar kijen irooj wōt ekkanin jabōt. A kōn an lio ekwe ḷadik ro nejin ear kōjekdọọn mour eo an bwe en ilān jibadek jabōt bwe en āne ḷadik ro nejin. Im ḷadik ro nejin ro tōprak eoon jabōt ekkar ñan kōtā eo an jineerro. Kiiō part eo iṃaan in ilo bwebwenato in, part eo kein karuo ej ba Kituan Ḷakubḷeḷe. Ijeḷā rainin elōñ jinen armej ak kiped eo kiped in aelōñ kein rej bōk Kituan Ḷakubḷeḷe. Ej itok ijeṇ im ijeṇ. Rekalimjekḷọk ijjuo, kalimjektok ijjiō, kalimjekḷọk ijjuo, im naaj kōjerata ro nejier. Unin rej lo añin utor. Rainin ekkā wōt an kiped eo kiped in aelōñ kein lo añin utor. Im ilo ad reito reito im lale peḷaakin aelōñ kein, ekadik obrak kōn jojoḷāār. Koṃ naaj jouj im joḷọk aō bōd eḷaññe naan kein aō reddo, ak kōn ke ij lewōj ilo ṃool in būruō kab ij lewōj ilo annañin aoreen Alele ke elutōk rainin. Im ij jab kōṇaan idediki jidik, a ikōṇaan lewōj ilo ṃool. Aelōñ kein rainin ebooḷ kōn jojoḷāār. Jān eññan rakin aelōñ kein, peḷaakin lọḷiḷapḷap in ad, jojoḷāār wōt. Jej būroṃōj kake er kōn ke ilju im jekḷaj eo ad ṇe. Jet renaaj rūttoḷọk ilo aer jaje ṃantin ilọk ñan iṃōn Irooj. Ak renaaj jaje ṃantin ilọk ñan iṃōn armej. Renaaj jaje ṃantin Jisōs jutak ipeḷaakin Irooj kab ipeḷaakin armej. Jet kein men in būroṃōj. Jabōn Kōnnaan ej ba ilo naan ko an Solomon, nejin eo ebwebwe enaaj men in kajoor ñan ro jinen im jemān. Juon in naan ej waḷọk ñan kōj im barāinwōt katakin kōj ilo jeje ko rekwōjarjar. Ak naan in ejjab jako jān rūtto ro ad. Jined ilo kōbo, a eṃool ke jined ilo kōbo? Ke ej lo añin utor. Ri jerakrōk eḷaññe ej lo añin utor eban eṃṃan kūtuon. Enaaj jeje ṃōk im kōttōpar āinwōt ej kōttōpar, eban tōprak. Enaaj ejja āinwōt juon ajri ej rūttoḷọk ilo an jako jinen jān turin. Elukkuun jaje ta eo en kōṃṃane. Enaaj rūttoḷọk ilo ṃōjṇọ kōn ke ekwōle. A enaaj rūttoḷọk ilo an aikuj kōn ke ejako jinen kōṃṃan ṃweien. Enaaj itoitak im kappok kijen ippān jekdọọn wōn kōn ke ejako jinen jān turin. Kōpooje bwe kōrā im an kōl. En juon wōt kōl eñeo ippān lijin Moten. Ear likūt an mour kōn ḷadik ro nejin im kōttōpar bwe en wōr jikier jikin eṃṃan. Lale bwe kūtuon Ḷakwuḷeḷe, kūtu eo enaaj ṃoṇe kipido kipiden Ṃajeḷ. Kōpedaṃ ḷe jinaṃ. Lale bwe kwōn jab ḷorak ilo kūtuon Ḷakwuḷeḷe. Kwōn jab lo añin utor. Bwe eḷaññe men kein renaaj pād ippān juon kiped, im kiped eo an aelōñ kein eban ukōt aelōñ kein ñan ṃanit ko reṃṃan. Ekwe, ikaṃṃoolol Anij eo Jemādwōj kōn ke ebar maroñ in bōk ṃaantake im likūt e ibūruon raṇ rūtiejḷọk bwe ren maroñ in ememeje ñan aer jijet, ak ñan aō jijet ippāer ilo jọteen in rainin in lewōj jidik. Im kipido kipiden Ṃajeḷ, koṃwin joḷọk aō bōd. Eḷaññe naan kein aō reḷak joor, ak kōn ke āindein ij lewōj ilo ṃantin ke elutōk Alele. Ak ña ij peto petak iaorān Alele. Im bōk ijo kuṇaō ekkar ñan amiro jijet ippān doon, kōmiro ar jijet ippān doon im karōk point in ñan amiro leṃaantak kiiō ñan koṃ ilo peḷaakin aelōñ in Ṃajeḷ kab ilo center ko in Ṃajeḷ. Ekwe, iien ko ar rekkaddo im būroṃōj ke eḷaññe inaaj baj kọkkure iien. Kōn ke iien kein amiro rekkaddo im ibūroṃōj kōn ke ñe ear bar aetokḷọk jidik, enaaj kar bar weeppānḷọk jidik. Ak ke kōmro ruo, im inaaj baj leḷọk ñan likao eo jei ke ri eṇ ej jeim kōmro. Raerik doon im itōke bōkae.